Nyob zoo, ntawm no kuv yog Hnub Vaj. Hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm los yog hais tias kuj muaj lub caij nyoog yuav coj los yaum coj caw kuv ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Es nej sawv daws nej ho tig los mloog kuv txoj me sab sij huam dab neeg los yog tias txoj neej neeg sib deev ntawm no. Yog li no, yog hais tias koj tus hnub nyoog tsis tau tau 18 xyoo, kuv yuav tsis thov pub koj los mloog txoj neej neeg sib deev los yog hais tias txoj dab neeg sib deev ntawm no. Yog nej leej twg tau los hnov kuv txoj me neej neeg ntawm no, kuv thov nej pab nias like nias share los yog pab tsa taub teg rau kuv txhawm rau qhov kom txoj tshiab tom ntej no los mus. Txoj tshiab tom ntej no tawm tshiab tshiab los lawv thiaj li yuav xa ncaj nraim tuaj mus rau hauv koj lub me xov tooj. Es peb sawv daws los mloog txoj dab neeg los yog txoj neej neeg sib deev ntawm no. Txoj neej neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias tus loj thiab tus ntev nws yeej yog tus uas zoo nyob dua. Kuj yog txoj neej neeg tuaj ntawm tus viv ncaus nyob rau sab xeev Huam Phas tuaj. Nws kuj tham thov tuaj hais tias thov muab txoj neej neeg ntawm no coj los hais tso rau saum huab saum cua. Yog li no, kuv yuav tsis piav thiab kuv yuav tsis tham txog nws lub npe, tuav txog nws lub xeem. Kuv kuj yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob nyob rau lub xyoo ntawd, kuv muaj hnub nyoog yog 15 xyoo. Xyoo ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb, peb kuj sis li hais tias ua liaj ua teb thiab, kuv los kuv kuj tseem yog ib tug ntxhais uas kawm ntawv. Tab sis mas kuv ib txwm hauv kuv lub neej kuv yeej tsis tau nrog dua ib tug txiv neej, nrog dua ib tug hluas nraug pw los dua li. Yog li no, nyob rau lub xyoo no, txhua leej txhua tus cov uas nyob rau peb lub zos ntawd, lawv kuj sis li hais tias pom kuv loj tuaj, kuv kuj yog tus ntxhais uas zoo nkauj. Tab sis mas kuj tsis muaj ib tug Hmoob uas yuav tuaj tham kuv, vim rau qhov tias lawv tuaj nrog kuv tham los kuv tsis tshua txawj hais lus, thiab kuv tsis tshua kam tham Hmoob, ces ua rau lawv kuj tsis tshua tuaj thiab. Yog nyob rau lub xyoo tom qab, thaum uas kuv kawm ntawv nyob rau mos peb, kuj sis li hais tias muaj qhov tus nyuag Hmoob tuaj saib kuv ua dog ua dig. Kuj tau muaj ib pab me nyuam hluas uas nyob kuj tsis deb tsis ze ntawm peb lub zos, lawv kuj tau tuaj txog hauv peb lub zos. Lawv kuj tuaj tham tham hluas nkauj, ces kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj tau tuaj saib thiab nws kuj tau tuaj pom kuv. Nws kuj tau tuaj pom kuv, nws kuj tau nyiam, ces lawv tuaj nrog kuv tham tham, ces nws txawm cia li zov kuv. Nws txawm cia li hais lus heev heev rau kuv, tsis pub leej twg hais ib lo lus rau kuv li. Ces nws cov phooj ywg lawv saib saib nws nyiam kuv, ces nws cov phooj ywg lawv txawm mus tag lawm. Lawv txawm mus tag, wb nyob nyob, nws pheej tag hais rau kuv tias ua li cas kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav mus txawj yug kuv ua luaj, es lawv yuav yug tau kuv tus me caj soob xais, lub plhu zuj zuag. Ua li cas nws yuav nyiam cov hluas nkauj uas zoo li kuv no? Vim hais tias nyob rau hauv nws lub neej nws nyiam kom nws tus hluas nkauj lub duav nqia nqib, kom nws muaj pob tw tsawv, tab sis kom nws lub ntsej muag nws soob xais zoo yam li kuv, nws thiaj li hais li ntawd rau kuv. Tab sis mas kuv tseem nyuam qhuav yog ib tug hluas nkauj nyuam qhuav ntau 15 xyoos xwb, ces kuv kuj tsis paub. Ces kuv kuj hais rau nws tias puas tiag mas, kuv xav kom kuv yog tus neeg uas koj nyiam thiab tus neeg uas koj hlub ntawd xwb. Ua sib sib tham ib pliag tas lub caij li ntawm qhov 10 moos, kuv hais rau nws tias koj kav tsij mus, koj cov phooj ywg lawv twb mus tag lawm es koj kav tsij mus. Nws tias hmo no kuv tsis mus lawm, kuv cov phooj ywg lawv mus nrog lawv cov hluas nkauj pw tas lawm es kuv yuav nrog koj pw. Kuv tias ob tsis tau, ua li no mas nws yeej tsis ncaj ncees lawm vim hais tias peb tuaj kawm ntawv xwb. Es yog hais tias koj hlub thiab koj nyiam kuv tiag no los koj tuaj tom tsev kuv mam li nrog koj tham tom tsev. Ces tus hluas nraug ntawd nws txawm cia li tsis teb kuv, kuv tus hluas nraug ntawd. Wb nyob nyob ib pliag tas 11 moos, ces wb kuj zaum ntawm lub tog. Kuv zaum ntawm lub tog peb lub hauv phav ntawd, los yog hais tias lub chaw nyob ntawm peb lub tsev kawm ntawd, Ces peb kuj yog yawg ntxhais Hmoob toj siab xwb ces lub tsev nws kuj tsis tshua loj. Ces kuj muaj ib chav rau peb pw thiab tso ntaub tso ntawv, ho kuj muaj ib chav nyob rau sab tom no yog chav peb ua zaub ua mov noj, ces wb kuj zaum nyob rau sab tom no. Nyob nyob txog 11 moos ntawd ua cas kuv tus hluas nraug ntawd nws pheej ces nws xais tes los mus xuas kuv tej me xub ntiag. Kuv hais rau nws hais tias, koj txhob ua li koj es kuv tsis nyiam. Kuv tsis nyiam, kuv tsis yog tus ntxhais uas kuv nyiam li koj ne tias los, nws ces nws rov qab tsum lawm. Nyob nyob ib pliag ces nws txawm muab kuv mos ntiag. Nws muab kuv mos ntiag ces kuv tuaj loo hauv qab ces nws nyob loo sab saud. Txawm wb pw ntawm cov av xwb los nws yeej tsis kiauj li lawm lauj. Nws mos ntiag, nws muab kuv rub loo kuv lub ris, ces kuv hnav lub niag ris uas kuv txawm yog ntxhais Hmoob npab noj xwb ces kuv hnav lub niag ris xias nws tuaj hauv qab, ces kuv kuj yog hais tias hnav ib lub niag ris me nyob hauv qab, ces lub ris xias mas los rau daim tiab. Ces nws rub rub tsis tau ces nws npau, ces nws tias kom kuv hle, ces kuv tias tsis kam. Nws tias yog kuv hlub thiab kuv nyiam nws ces kuv yeej kam ua rau nws kawg. Kuv hais rau nws tias tsis tau, kuv tseem yuav kawm ntawv ntxiv mus es kuv tsis kam. Ces nws hais rau kuv tias, kam kiag los mas, yog tias koj kam rau kuv, txawm koj muaj me nyuam, txawm koj yuav zoo li cas los kuv yeej lav koj na. Kuv tias tsis tau, kuv tseem nyuam qhuav coj khaub ncaws tag. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tau hais rau kuv tias yog yus tseem coj khaub ncaws li no kom yus txhob nrog txiv neej pw. Kuv nyuam qhuav coj khaub ncaws tsis ntev no xwb, kuv tsis kam nrog koj pw. Ces nws npau, ces nws muab kuv daim tiab tib chua, kuv daim tiab ntuag kiag ib nyuag qho. Ces kuv rau nws tias, koj tsis txhob rub kuv daim tiab li koj, kuv daim tiab ntuag lawm no ces kuv txawm cia li sawv tsees nkag plaws tom chav peb pw coob coob, ces nws txaj muag los tom no. Ces nws txawm tias, koj phem phem rau kuv ces kuv mus tsev lawm. Kuv hais tias, koj yuav mus los koj mus koj, koj nyob los koj es coj tau kuv ntshai koj es. Nws tias los yog no ces koj mam nyob es kuv mus lawm, kuv mus nrog kuv cov phooj ywg. Tab sis mas qhov tseeb tiag yog kuv khiav los tom no nws txaj muag rau kuv. Nws txaj muag nws tsis kam los tom no lawm xwb ces nws thiaj li tau pais lawm. Nws mus lawm ces peb kawm ntawv lub vas thij ntawd tag ces peb los tsev. Peb los txog tom tsev hmo ntawd xwb ces lawv kuj rov qab tuaj ib pab coob coob. Tuaj txog lawv kuj sawv daws rov qab tuaj nrog kuv nyob. Lawv tuaj nrog kuv nyob nyob ib ntsis ces kuv tus hluas nraug ntawd hais tias, nej mus rau, kuv nrog kuv tus hluas nkauj nyob ib chim kuv mam li los. Lawv tias yog tias koj twb muaj hluas nkauj lawm ces koj kav tsij nyob es peb mus lawm. Ces lawv txawm tau mus lawm, ces kuv tus hluas nraug nws tseem nrog kuv nyob nyob. Kuv niam thiab kuv txiv lawv nyuam qhuav mus pw xwb, yam tias lawv los ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txaj txaj muag ces nkawd mus pw lawm. Ces kuv tseem tsau tsau txhuv, kuv tsau txhuv tag ces kuv tseem tias, koj tuaj dab tsi na? Nws tias kuv tuaj saib koj ne. Kuv tias txhob muaj muaj plhus. Nws tias kuv nco nco koj, xyov ua li cas kuv pom koj lub ntsej muag xwb yuav ua rau kuv nco koj ua luaj. Yuav ua rau kuv nco koj ua luaj es kuv yuav tsis xav ua dab tsi li. Kuv xav ntsoov koj lub ntsej muag luag ntxhi thiab koj lub suab luag. Kuv tias puas tiag mas, kuv thov kom muaj ib yam li koj hais xwb os. Nws hais rau kuv tias tiag tiag mas kuv yeej tsis dag koj li os. Yog li ntawd wb los zaum ntawm lub tog, ces kuv txawm khiav mus zaum sab nrad, ces nws zaum nyob rau sab pem. Nws hais tias ua cas koj yuav ntshai kuv ua luaj, tsis hais tias hnub ntawd es kuv ua li ntawd rau koj es koj ntshai kuv los? Kuv rau nws tias kuv tsis ntshai koj, kuv tsis ntshai koj. Nws tias tsis ntshai ces kuv thov los zaum ze ze puas tau? Kuv tias tsis tau, koj zaum twj ywm sab pem koj xwb es kuv zaum nyob rau no. Wb txawm sib sib tham txog txoj niag kev nkauj kev nraug, los yog tias tham txog txoj niag kev kawm ntaub kawm ntawv, thiab txoj niag kev ua liaj ua teb. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no, nws txawm muab nws lub tog ib nyuag thiab txav los ze zog kuv. Kuv tseem ib nyuag tawm ib nyuag plhaw rau nws, yog kuv rau nws tias koj ua dab tsi li koj? Nws tias txav los zom ze ze koj thiab no no kuv li es koj puas kam kuv puag koj? Kuv tias ntuj, ua neeg nyob dag ua luaj, yog hais tias no koj mas cia kuv puag koj pob. Nws hais rau kuv tias yog li ntawd ces koj puag kuv yom? Ces kuv tias ua li ntawd los tau. Ces nws tseem pw los rau hauv kuv lub xub ntiag. Kuv ntsia nws mas thawj xub kuv kuj tsis nyiam nws, tab sis thib no nws tuaj, ua li cas nws yuav txawj zoo nraug ua luaj. Nws cov me plaub hau muab ntsis rau saum tsa tsa. Cov niag Hmoob npab noj to siab rawv thiab ces yog tias hnav khaub ncaws li nws no, yus kuj sis li hais tias yog hom hluas nraug xis siab. Nws kuj yog tus hluas nraug uas loj siab ntsuas thiab nws hnav khaub ncaws tej los nws kuj txawj txawj hnav phim nws tus kheej. Nws yog hom neeg uas tsis tshua puv, yog cev yiag tsawv. Ces kuv hais rau nws tias koj pw hauv kuv lub xub ntiag es nws puas sov? Nws hais tias koj lub xub ntiag mas zoo pw tshaj plaws li os, zoo pw tshaj plaws li, thiab koj mas koj luag ntxhi, koj tus me kab lias mas niam tom txij nkawm, ua rau kuv mus pw npau suav toog, xav txog koj tas li xwb os leej muam tus neeg ntxim hlub. Ces nws tau ntog ntog kuv lub npe thiab wb kuj tau nyob ua ke. Los txog rau lub sij hawm thaum 12 moos, ces nws hais tias kom wb mus nraum zoov es nws yuav hais dab tsi rau kuv. Kuv hais tias mus dab tsi mas? Nws hais rau kuv tias mus ua si xwb os, wb mus saib hnub qub hmo ntawd tab tom lub niag hli qaim tsawv. Kuv tias kuv tsis kam os, nws muab kuv cab ntiag. Wb tawm plaws nraum zoov, wb mus txog ntua nraum zoov xwb ces nws rau kuv tias koj ntsia lub hli saud zoo nkauj tshaj. Ces nws cia li muab nws lub qhov ncauj tuaj mus npuav nkaus kuv lub. Ces thaum no nws muab kuv ib kiag rau tim peb sab phab ntsa. Nws muab kiag kuv ib kiag rau sab tim peb lub phab ntsa ces nws xais tes maj mam los plhws xuas kiag kuv ob lub me xub ntiag. Ces nws maj mam cev tes mus rau nram kuv qhov chaw mov. Nws maj mam cev tes ua rau yus hnov tau hais tias yus ib ce mas sawv pob qav kawg tag li. Sawv pob qav kawg tag li, kuv xav tias ua cas kuv yuav mus tshee tag hmo no. Kuv hnov nws lub plawv los dhia nrov tig toog tig toog, ho kuv lub plawv los dhia nrov tig toog. Kuv xav tias ntuj, zaum no ntshai tsam ib ntsis kuv lub me cev nkauj xwb es ntshe nws lam tau kiag es yus ntsib txiv neej thawj thawj zaug es yuav zoo li cas. Kuv ib ke ntshai thiab ib ke txaj muag, nws cev tes xuas kiag sab nraum kuv ob lub me xub ntiag sab nraud, ces nws txawm cev tes kiag rau ntawm kuv lub tsho, cev tes kiag mus rau hauv kuv ob lub mis, ces nws muab kuv ob lub mis xuas. Nws tias ua, koj yog tus hluas nkauj uas yeej tsis tau muaj ib tug txiv neej yuav los xuas thiab yuav los kov li os yom. Koj lub xub ntiag mas tseem yog tib lub me xub ntiag kheej lam, tseem luag tib lub niag qaib qaib xwb. Ces nws tseem muab kuv lub tsho daws kiag, ces nws lub qhov ncauj khoov kiag mus ces kuv twb tsis tau tshua muaj txiv mis. Nws cia li xuas nws lub qhov ncauj noj kiag kuv lub mis ces ntuj, kuv hnov tau hais tias ua li cas yuav mus zoo nyob thiab yuav mus zoo, tsis paub piav li lawm, pob qav kav ces sawv tag li. Nws hais tias koj puas kam koj txoj kev hlub rau kuv ib zaug? Kuv hais tias tsis tau, tsam koj ua li no rau kuv tag es koj tsis yuav kuv thiab koj tsis hlub kuv tiag. Nws hais tias kuv yeej hlub koj xwb mas. Ces nws txawm muab kuv daim tiab daws kiag, nws hais tias yog koj hlub kuv ces koj tsis txhob qw. Kuv hais rau nws tias tsis tau. Ces kuv ib chua ces kuv tib ntiag plam plaws nws txhais tes ces nws vog tsis laib kuv qhov twg ces nws tsawv nkaus kuv cov plaub hau. Ces nws tias koj tsis txhob maj mus. Ces nws muab kuv rub ntiag los mus rau lawm sab tod, peb lub hoob nab sab tod. Ces kuj muaj ib daim niag txiag ntawd ces nws cia muab kuv mos ntiag rau hauv ces nws tias txawm koj kam thiab tsis kam los kuv thov qiv koj txoj kev hlub hmo no rau kuv, es kuv thov koj pub rau kuv ib zaug los. Kuv tsheej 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 kuv tias ua, zaum no yuav tau ntsib txiv neej tiag tiag li los. Nws muab kuv daim tiab yaws rhe ces ntuj tos nco xwb ces kuv tej me ris underwear tej tiab tej ces txawm siv dua puag nrhav kuv ko taw tag. Ces kuv tias koj tsum na, ces nws cev loo tes los xuas kuv qhov chaw. Nws cev loo tes los xuas ces nws tias ua, ces koj qhov chaw, koj qhov khoom es yuav mus zoo nkauj ua luaj, yuav mus ntxim siab ua luaj. Nws cev loo tes los mus rau kuv qhov chaw mos. Nws txog nws tus ntiv tes tsij loo kuv lub qhov. Kuv hnov tau hais tias ua cas yuav mob ua luaj, yuav mob ua luaj. Kuv hais rau nws tias txhob li koj muab mob kuv. Ces nws hais rau kuv tias kuv thov koj txoj kev hlub nyob rau hmo no, es koj ua zoo txhawm pub rau kuv na. Nws sib tau hais li no, nws ntxhi yawm yau rau kuv lub pob ntseg. Ces nws muab kuv lub tsho hle los, nws muab kuv lub tsho hle thiab. Ces kuv tseem hnav lub tsho hauv qab ces nws muab yaws kiag, nws muab kuv ob lub xub ntiag noj rau kuv hnov tau tias zoo nyob tshaj plaws li. Zoo nyob tshaj plaws li, sim neej no txiv neej noj yus ob lub mis mas zoo nyob tshaj plaws thiab zoo mloog tiag tiag li. Ces nws tseem maj mam muab nws tus noov coj los mus tshiab kuv qhov khoom mus mus los los. Nws muab nws tus noov tshiab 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 ces nws tseem muab ib tsij rau hauv ces kuv hnov tau hais tias cas zoo li kuv lub qhov nqaij ntuag kiag ib qho ces hnov mob hlo. Ces nws hais tias puas mob koj? Kuv hais tias mob tshaj plaws li os. Ces nws hais tias koj nyob twj ywm na, es kuv mam li maj mam ua thiaj li tsis mob koj. Ces nws maj mam ib xoom ib xoom ces kuv hnov tau hais tias mob tiag tiag li. Sim neej no raug qhib thawj zaug mas mob tshaj plaws li. Nws muab kuv mos ces nws muab kuv deev tau ib zaug. Nws deev mas nws ib ke deev, nws ib ke noj kuv lub mis. Ua mus ua los nyuam qhuav ib nyuag teg ob nyuag teg xwb, nws nyuam qhuav ob xoom xwb, ces nws kua twb los ces nws twb thau nkaus lawm. Ces nws hais rau kuv tias los lawm, rub koj lub ris thiab hnav koj daim tiab. Ces thaum no ua rau kuv cia li muaj qhov hais tias kuv ib ke txaj muag thiab kuv cia li ib ke nyiam kuv tus hluas nraug no. Ces wb los txog hauv tsev, wb los sib sib tham lus ib pliag. Ces nws hais tias hmo no kuv thov nrog koj pw. Kuv tias tsis tau, tsam kuv niam nkawd cem. Ces nws rov qab muab kuv rub rhe, wb rov qab, wb lub qhov rooj, peb lub qhov rooj ntawd mas kuv yeej tsis kaw ib hmos. Ces nws tseem tias muab nej qhov rooj liaj, ces wb muab lub qhov rooj liaj. Ces muab peb cov me nyuam yaus lawv pw, ho kuv niam lawv txaj, ho kuv cov noob lawm lawv kuj pw thiab kuv cov niam laus lawv pw rau tom txaj. Ces wb pw nyob rau tom tsev tom no, sab tom tsev mov no, ces kuj muaj peb lub niag lawv hu tias lub niag qab cub, tsis paub tias xyov tes nej puas yuav paub lawm, tab sis peb lub niag qab cub. Ces nws tseem muab kuv mos, nws rov qab muab kuv ua ib teg nrad. Thib no ces nws hais tias nws tab cai ua, nws tab cai ua, ntuj, nws rov qab los ua thib no mas Kuv hnov tau hais tias zoo nyob tiag tiag li. Tib no ces zoo li yus lub cev ib nyuag khoob loj zog lawm. Ces nws ua ces kuj mob mob kuv thiab, tab sis mas sim neej no zoo nyob tshaj plaws li os lawm. Xav hais tias ntshe yuav zoo li cas, tos hais tias lawv cov niam txiv es sib yuav tau es sib nrauj tsis tau los sib ua mas nws zoo nyob tshaj plaws li. Nws ua kuv kam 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 ib hmos kaj ntug, yav 3 moos ntawd, wb tus twg los tus sab sab, ces kuv hais rau nws tias, koj mus nrhiav koj cov phooj ywg lawm es kuv yuav pw, kuv mus pw ib ntsis xwb kuv yuav sawv los ua tshais lawm. Ces nws txawm hais tias li ntawd mas, nws txawm muab kuv rub rhe rau nws lub xub ntiag, nws hais rau kuv tias, ua tsaug koj txoj kev hlub uas koj muab pub rau kuv hmo no. Kuv hais tias, tsis ua li cas li os. Nws hais tias koj mas zoo nyob tshaj plaws li. Kuv puas yog thawj thawj tus txiv neej nyob rau hauv koj lub neej, tab sis mas koj yog thawj thawj tus poj niam uas kuv tau ntsib thiab kuv tau nws lub cev. Kuv hais tias koj los twb yog thawj thawj tus txiv neej nyob rau hauv kuv lub neej thiab. Nws tias koj nyob no ces txhob pub rau luag deev, es kuv mus, kuv mam li rov qab tuaj. Kuv mus thib no, kuv mus tej zaum ib lub vas thib xwb ces kuv rov qab tuaj lawm. Ces nws mus lawm ces kuv liab qhov rooj rau kuv txawm los pw. Hnub ntawd peb mus ua teb mas kuv ib ke xav txog nws thiab ib ke tsaug zog. Ib ke xav txog lub sij hawm thaum nws muab yus mos ntiag, es cas yuav mus zoo nyob thiab yuav mus zoo ua luaj li. Ces hnub ntawd peb ua teb ib hnub peb los peb kuj los ua hmo noj. Nyob rau ob hnub tom qab ntawd peb kuj rov qab tuaj mus kawm ntawv. Ces peb nyuam qhuav tuaj mus kawm ntawv tau ob nyuag hmo tom qab xwb nws rov qab tuaj. Nws kuj rov qab tuaj rau tom peb lub tsev kawm ntawv. Tab sis thib no nws tuaj ces nws tuaj ib leeg lawm, nws tsis coj nws cov phooj ywg. Nws ncaj nraim tuaj rau ntawm kuv, nws tuaj hais rau kuv tias, hmo no kuv rov qab tuaj saib koj. Kuv twb tsis nco qab pom nws, kuv cia tau ib co rau nws. Kuv tias, o, koj twb rov qab tuaj los? Nws tias kuv rov qab tuaj mas, hmo no puas kam nrog kuv nyob? Kuv tias kam kawg mas. Ces wb txawm rov qab los mus zaum nyob rau tom peb lub tsev mov. Wb nyuam qhuav los mus zaum ib pliag, kuv cov viv ncaus lawv, cov peb tuaj kawm ntawv ua ke, lawv nyuam qhuav tsaug zog dog dig xwb. Ces nws twb rov qab muab kuv mos ntiag, nws twb rov qab hais tias rov qab muab rau kuv ib zaug dua yog. Kuv hais rau nws tias, o, kuv tsis kam los, ua mob mob es kuv tsis kam. Hnub ib koj ua li ntawd rau kuv es kuv mus ua teb es nws twb mob mob kuv kawg li. Kuv twb tsis xav ua teb li es kuv tsis kam. Nws hais tias kam kiag los mas. Ces nws txawm rov qab muab kuv nias ntiag, wb rov qab nrov toog rau hauv av. Nws rov qab muab kuv rub kiag, kuv daim tiab nws muab yaws kiag rau pem, ces nws rub kiag kuv lub ris dua nrad. Nws rov qab muab kuv xoom tsuag tsuag xoom tsuag tsuag ua tsuag tsuag ces tag nrho. Ces wb kuj sawv tsees, kuv hais rau nws tias koj mas, nws hais tias kuv ua li cas, kuv ua tsis zoo nyob los? Kuv hais tias sim neej no kuv tsis paub hais tias txiv neej ua yuav zoo nyob npaum cas, tab sis mas koj ua nws zoo nyob tshaj plaws li. Nws niag hnoov mas tsis tshua loj na, tsis tshua loj. Ces nws wb nyob ces nws ib sij tas muab kuv ua ib lwm, ib sij tas muab kuv ua ib lwm. Hmo no mas kuv hnov tau tias kuv cia li nyiam nyiam nws. Hmo no ces nws ua kuv ces tsis tshua hnov mob pes tsawg lawm. Ces txij li hnub ntawd los mas nws ncaim kuv mus lawm mas kuv nco nco nws li. Nws tuaj txog thaum twg xwb ces kuv yeej hais rau nws tias kuv nco nco koj. Nws hais tias koj nco kuv tshaj plaws es koj nco qhov twg na? Kuv hais rau nws hais tias kuv nco koj tshaj plaws, mas kuv nco koj lub me qhov ncauj. Nws hais tias thiab tshuav ib yam ntxiv, koj nco wb txoj kev sib hlub puas yog na? Kuv txaj txaj muag rau nws ces kuv txawm tsis teb nws. Nws tuaj txog ntua xwb ces nws hais rau kuv tias wb mus tos yog lawv coob coob li. Mas yus nco nco nws mas nws hais li cas los yus niam nkaug nroo nkaug nroo lawv qab xwb. Wb txoj me kev sib hlub es niam ua mus rau tej nyuag hoo hias, niam ua mus rau peb lub niag tsev, peb lub niag qab tus taws los mus rau peb tej niag qab cub. Es niam yog wb tej me chaw sib txiag, wb tej me chaw sib deev, wb tej me chaw zoo nyob, thaj sawm ntsug los niam muaj, thaj es tav los niam muaj. Ua li cas yuav txawj ua zoo nyob ua luaj. Thaum ntawd kuv tus hluas nraug no nws txawm mus ib nyuag ntev zog lawm. Nws txawm mus ib nyuag ntev zog, ces kuj tau muaj ib tug hluas nraug kuj sis li hais tias nyob kuj tsis tshua deb ntawd thiab los kuj tuaj. Ces nws kuj tuaj hais rau kuv tias, puas yog koj twb muaj ib tug hluas nraug zoo lawm? Kuv hais tias, hluas nraug xwb ces yus yog tus khaub ntxhais ces yus yeej muaj lawm mas, tab sis tus zoo tiag tiag nws kuj tsis tau muaj thiab os. Nws tias txhob dag kuv li koj. Ces kuv txawm hais tias, kuv tsis dag li os, kuv tsis dag koj li os. Ces nws tuaj nrog kuv tham tham nyob rau hmo ntawd. Ces tus hluas nraug no mas nws tuaj mas nws tseem txawj xuas tshaj kuv tus hluas nraug thiab. Nws xuas kuv mas nws maj mam cev nws xaiv tes, thiab nws hnia kuv mas ntxim li yog nws yog ib tug neeg uas sib deev heev heev, ces nws txawj txawj sib deev. Nws muab kuv hnia ntawm kuv lub qhov ncauj, ces nws hnia kuv los rau ntawm kuv lub caj dab. Ces nws maj mam tshwb los rau hauv kuv ob lub mis, ces nws maj mam muab kuv ob lub mis zuaj. Kuv hnov tau hais tias tseem zoo nyob tshaj yav tag los. Nws tseem ua tau zoo nyob tshaj kuv tus hluas nraug yav tag los lawm thiab. Ces nws hais rau kuv tias, nws maj mam ntxhi yau yau rau kuv lub pob ntseg tias, thov muab rau kuv ib zaug yog. Kuv hais rau nws tias, muab rau koj tag, tsam koj tsis hlub kuv. Nws hais tias, hlub mas. Ces nws tseem muab kuv xaiv tes coj mus xuas kiag nws qhov khoom. Ntuj, nws yam khoom mas loj tsis loj li. Nws yam khoom mas yus cev tes mus xuas kiag xwb mas yus hnov tau hais tias, ua, yam no es loj tag npaum li no es ntshe nkag plaws rau hauv yus lub me qhov ces ntshe yus lub me qhov yuav mob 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 mob. Ntuj, nws muab kuv tig kiag, nws muab kuv thawb wb poob nthav peb lub nog. Nws muab kuv rub ris mas nws rub ceev tsis ceev li los ntshe nws tawv dhau lawm. Nws rub ceev ceev nws lub ris nws ntshe nws khoom tawv dhau lawm ces nws cia li tib xoom tuaj mus ces nkag plaws ces ntuj mob tiag tiag li. Nws ua mas nws tias, ua, cas koj yuav mus yog ib tug poj niam ua lub cev yuav mus noo ua luaj es yuav mus zoo nyob ua luaj li. Kuv hais tias, puas yog mas? Nws muab kuv ua, ces nws hais tias, koj ua tau rau kuv zoo nyob tiag tiag li os. Cas kuv cov hluas nkauj tsis muaj leej twg khoom yuav zoo nkauj thiab zoo ua tag npaum li koj. Kuv hais tias puas yog tiag mas? Ces nws muab kuv ua ib lwm tag, muab kuv ua ib teg tag, ces nws txawm hais rau kuv tias, koj puas kam nrog kuv wb mus lawm tom ntej zog tod, es nrog kuv sib hlub ib zaug kom txaus siab, es thiaj li tsim nyog qhov kuv tuaj ntsib koj ib zaug. Ces kuv txawm hais rau nws tias tau tsis tau los koj twb tau kuv lawm, ces mus los mus. Ces kuv txawm nrog nws mus tod, wb mus ua thib no mas nws ua ntev ntev. Nws ua mas nws yav khoom loj loj mas yus hnov tau hais tias zoo nyob tshaj plaws li. Kuv ces hlo los hlo, ntsaj los ntsaj, yus mas ntsaj lub me suab mas tu nrhawv nrho xwb. Zoo nyob tshaj plaws li. Thib no kuv hlub tus hluas nraug no tag, ces kuv tus hluas nraug tuaj, ces kuv txawm ua lub me siab dub. Kuv txawm cia li nrog kuv tus hluas nraug ntawd pw los txawm cia li tsis tshua zoo pw. Ces kuv txawm mus tiv tau tus tshiab no, ces kuv txawm hlub nws. Kuv txawm ua zoo rau nws, nws tuaj txhua zaum ces nws yeej tau nrog kuv pw tag. Kuv nrog nws pw mas yus niam tsis dhuav li, mas yus nrog nws pw mas zoo nyob tshaj plaws li. Yog li no kuv thiaj paub lawm hais tias tus txiv neej khoom loj thiab tus txiv neej khoom nchav yeej ua zoo nyob tshaj tus txiv neej khoom me. Kuv tsis paub hais tias nej nyiam li cas, tab sis mas hais txog ntawm kuv tus kheej mas kuv nyiam tus txiv neej uas khoom loj loj li no. Kuv thiaj li paub hais tias tus txiv neej khoom loj khoom nchav mas ua yeej zoo nyob tshaj. Tom tej laus thiaj hais tias tus txiv neej khoom loj loj mas ua thiaj li zoo nyob, los zoo nyob tiag tiag li os lawm. Txhua txhua tus txiv neej, yog hais tias nej yav khoom loj loj ces nej tsis ntshai hais tias nej tus hluas nkauj nws yuav mus nrhiav dua tshiab, thiab yog nej leej twg lub cev nws ntub ntub uas zoo li kuv, ces nej tus hluas nraug los nws yeej tsis tshua xav mus tham hluas nkauj dua tshiab. Yog li no, txawm li cas los kuv tsuas muab txoj me neej neeg ntawm no uas yog ntawm kuv tus kheej coj los tham thiab coj los piav qhia rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws tau paub los txog txij li no. Es peb mam li sib ntsib dua lwm txoj neej neeg los yog tias lwm txoj dab neeg nyob rau daim tshiab. Ua tsaug ntau.